nanga kuboma ngukushirika jani mwene akoti ya kulibaji kudi usaruga kulilabe nanga solora ledesi ya odeja shirugu goshu yena panji nanga kani zonyadi sasuri jani kumboro bagari kulinji mwera nanga wanugo kulinji kudi kuboma kusteri hausi kulinji nanga ochuta mwazuga baji nanga atenzi redio kuburi yani kulinji tikudalila inu kulinji Amalawi kulinji Blantyre Lilongwe kulinji Kumzuzu Mwanyeto kulinji Nanga kuboma kukushirika jani Mwene akoti ya kulibaji Kudi usaruga kulilabe Nanga solora ledesi ya odeja Amalawi kulinji no kumabenya kumabetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu Mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwene akoti ya kulibaji kudi usaruga kulilabe nanga solora ledesi ya odeja mawa bwino kwa inu nonse ndikulandireni ku programu yathu ya lero ya kulinji pano pa wireless ya Times komanso kwa inu amene mukutitsatira bwino lino pa Times 360 Malawi pamene pa ndi pa tsamba lathu la Facebook. Lero ndi pa 13 August 2025 atasala ndi masiku 34 kuti chisankho chichitike mu dziko lino la Malawi. Lero chikhale tikukambirana nkhani ina mu chaka cha 2025 bungwe lakosoma lalipira ndithu anthu aluso losiyanasiyana pafupifupi 1.5 billion kwacha. Komatu anthu ena akusangalala, ena akunyinyirika akudandaula kuti kodi zikumakhala bwanji kukosomako kuti anthu ena azitha kulandira ndalama zambiri kwa basi, anthu ena azilandira ndalama zochepa. Monga chaka chino ena analandira ndithu ndalama mwina zopitilira 20 million kwacha, ena ndithu akungobwera ndi kandalama kam'manja olo ndi paketi ya sugar singakwane kugulira ndalama zimenezo. Kodi zikumakhala bwanji makamaka ku bungwe lakosomako amagwiritsa ntchito njira zanji zodziwa kuti awa alandire 20 million kwacha, awa alandire 5,000? Nde tsiku la lero tikhale tukambirana nkhani imene. Ine ndileya Malekano, monga mwa nthawi zonse sindimakhala ndekha mu studio muno, ndilinso ndi mzanga mkulu wa wireless ya Times Awayana Chunga. Takulandirani. Mukumbira Leya. Mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino. Munasowa atu pakati. Ulinji inde namuso wandi. Kuma kunjabu kuzizira. Lero nde Blantyre walankhula. Ndipo kumati mwata msisi ya lero saa kubwera ndi kupita ndine kumachitodera nkhawa. Kumayi ndiye mstudio muno namonso makhala ndithu umodzi zilanso mwapadera. Kuma otherwise ayi tikhalire limodzi ndipo moni umene upite kwa Malawi wonse konse. Kungowakumbutsanso kuti tili pa tsamba la mchezo la Times 360 Malawi pa Facebook. Amenewo ndi Awayana Chunga. Komanso tikhale ndi mneneri kuchokera ku bungwe la kosoma amenewa ndi a Catherine Chiumya amene akhale akutiunikira bwino lino kuti kodi kukosomako kukuchitika chani. Komanso tikhale ndi oyimba wina amene
amapindula kapena wapindulanso bwino ndi bungwe limeneli la Kosoma, ameneyo ndi Noel Chikoleka, koma anthu timamudziwa ndi dzina lodyera kuti Physics. Nde musatalikire, takhalani pomwepo. Tiyambe motere Achunga. Inu izi mukumaziona bwanji zokuti oyimba ndikumalandira ndithu pa Chingereza mati ma royalties kuchokera ku bungwe limene la Kosoma? Taonatu chaka chino kuti ena mpaka nakutuluka kumeneku ndi ma 23 million kwacha, ena olo ndi paketi ya sugar osatheka kukagula. Muziona bwanji? Choyamba, this is a dream come true. Ine ndine munthu mmodzi oti ndagwira ntchito ndi ma artist ochulukirapo m'Malawi muno, maka wa gospel music. Ndanzanga ambiri amene nganene kuti wakuti woyimba uja ndi nzanga, wakuti uja timacheza, wakuti timacheza. Chimodzi chimene chimandimvetsa chisoni nchonena kuti anthu aluso ngati amenewa amagwiritsa ntchito nthawi yawo, luso lawo, mphamvu zawo, kukhala ma studio, kupeka nyimbo ndi kupita kukonza ngakhale mashow amene, koma phindu kumbali ya makobiri simakhala yambiri kwenikweni. Ndipo ambiriwa oyimba muno Malawi, ndikamati oyimba, I'm saying now in general, oyimba gospel kandi secular, ambiri wanasiya kuimba chifukwa anaona kuti mulibe phindu. Alimu ambiri amene luso lawo silinathe kupita patali chifukwa chonena kuti there wasn't much financial reward yoti anakatha kulimbikisika nayo kuti apitirize ntchito yawo. Ndakhala munthu mmodzi omva chisoni, ndipo ndikupasani a very personal example. Wambali Mkandawire anali nzanga, ndipo timacheza ndithu kwambiri. Chinthu chimodzi chimene ndingadandaule kwa anthu ngati amene aja kuti anamwalira before these things started. Anali anthu onena kuti anali aluso, but they got very little. In fact, Wambali Mkandawire anali munthu mmodzi amene amalimbana ndi nkhani ya copyright, nkhani ya yoberana maluso. Ankatha kupita pansika ukalanda matepi ndi kupanga zina zoterozo. Amapanga zimene zozo ncholinga choti zimamuwawa kuti inesi nimafuna kuti ntchito yathu anthu azingoiba kapena kumayingo iphwekesa motero, because this is a lot of work. Iye ankanena kuti ndi utumiki. Now, for me, kuzafika siku loti artist of Malawi ataulandira 23 million, mene tukwaziwira ma artist ambiri akhala kuvutikira kumape mpesa anthu amawanyoza ma artist oyimba. Tikati ma artist sangu kamba so oyimba okawa ni mapampereka kwambiri chisanzo chooneka chimakhala amene oyimbawa. You find kunena kuti kumamva kuti anthu at the end of the year atakulandirapo kena kake kuluso lawo, ayi ine kwanga nkungokondwa. However, zimenezi zabweresa mpungwepungwe, anthu akuyankhula zambiri. Leya pena paliponse pamene mmagawa chakudya ndi kugawa ndalama, muzaziwe zonena kuti anthu azakangana. It's very difficult kuti mugawe chakudya, mugawe ndalama, olokukwati kucha. Kungoti no makhala kuti simukudziwa anyaka ukwati nanga makhala usogolo. Koma amene muzafusa komiti a protocol, mavuto amene makhala nawo akamagawa mabotolo la madzi kapena akamagawa ma drink, samusa uja kumbuyo kuja anthu amakokirana ndi mmene zimakhalira. Chikhalidwe cha munthu chovuta pa zinthu zimenezi. Makaso pano pamene chuma cha dziko lino chikuvutirapo. So zimene apanga Kosoma ine kwanga nkungunyadira. However, system ikamayamba mafuna kuti mpeze njira of how you can best improve it or perfect it. So I'm sure mavuto ena amene angakhalepo atiuza pota Kosoma ndipo mpatafisa mafunzo, but ineyo ndikuona ngati kuti it's a step in the right direction. However, pali ma areas amene ayenera kupanga improve and get better on. Chabwino kuti yambira ndithu moteromo. Wayana Achunga, Physics mwadzuka bwanji? Very good. Chabwino kamoni komwina anthu angokamva kumapetopetro, mwadzuka bwanji? Inetu ndadzuka bwino, ngakhale ku planta yakomwe ndili masiku ano kwazizira kwambiri, koma moyo wamphamvu ndithu. Chabwino, tathokoza kwambiri. Moti dzina litu lonse nanenso ndinalitolera bwinobwino lerolo ndikusaka. Kodi ndi Physics Noel Chikolekayi? Ndina amene actually kwakumana ndi shorter version limatalika kuposa pamene. Oh, ndelikatalika limamveka bwa? Noel Limbani Innocent Jack Juma Chikoleka banda. Ayi pepani, kwazizira lero sitiloweza. Ayi takulandirani ku program yathu ya lero yakulinji. Ziko makwambiri ndathokoza. Kodi inunso munapata nawo mamiliyoni ku Kosomaku chaka chino? Ankhani ndiona mene Kosoma mapanga distribute media levy
kuchokera chaka chathu kufika chaka chino nane napindula nawo napeza 9.2 million yomwe nali mu top 10 ya ma earners. Ndithokoze kwambiri mafans anga onse komanso kusoma moposaposa mulungu sikoma kwambiri. Inuyo mukazi yeza a physics luso limene muli nalo mmene mumachitira ku Malawi kuno mukuona kuti ndrama imeneyi ndiyokwanira ndithu ku luso lanu? Ndilothokoza facha ndrama yomwe yapezeka siningayitole ndipolo ndisakutuguzika chotani siningayitole komano nkutheka beso kupeza soyekosera pamenepo chifukwa ineyo personal ndi mmodzi mwa oyimba amene timati tikayamba pa 1 January chaka chilichonse kufika pa 31 nimakhala mwezi ni mwezi ndikutulutsa nyimbo, mwezi ni mwezi ndikuchita mashow, mwezi ni mwezi ndikupusha ndithu nyimbo zanga kuonetsa zipezeke ma platforms onse. So ndilothokoza pa yomwe ndapezayo komanso nzotheka kupeza soyokosa pamenepo. Timafuna noti dziweno kuchokera pa mtima panu ndi ntchito yanu. Mwina tinene zokuti inuyo mukumva zokuti 9.2 million ikupanga reflect the value of your work. Momwe ndakampemucha mupeleza ndizotheka ndithu kupeza posa pamenepo komano ninkhanyalena kuti effort ndithu ndiyovuta kupanga quantify it. Ndikutheka ineyo ndikudziona ndikutipula kwambiri kumene nasakuona choncho nkutheka ine ndikuona ngati nyimbo zanga zikukoma inasakuona choncho. So ndimona ngati kupanga resolve nkhani ngati imene ndikukhala ndi spirit of gratitude kuthokoza zomwe zapezeka ndikupitiriza kulimbikira. Inuyo ngati oyimba amenenso mukupindula ndi ma royalties amene akosoma kumapereka mukumvetsetsa kuti kodi ndalama imeneyi akosoma amafikirapo bwanji kuti akupaseni kapena mumatani kuti abungwe lakosoma afikepo pokupasani ndalama zimenezi kuthokoza luso lanu? Pakatipa akosoma khala kupanga amene timatcha kuti ma consultative meeting amene amaitana oyimba osiyana-siyana, ulendo wina kupita ena, ulendo wina kupita ena kufuna kumatilongosolera zomwe amagwiritsa ntchito kuti afike pamene papa. So nkuyineyo nkutheka ndikudziwabe pang'ono ndikuthekanso ena akudziwapo pang'ono nkutheka ena akudziwa kwambiri koma ndimakhulupirira kuti chinthu chokhudza dziko lonse ndizovuta kuti information ija ikhale kuti aliyense ali pa level imodzi. Zikufunikabe kuti communication komanso sensitization ichulukitsidwe kwambiri koposaposa chifukwa ena akumaona kuti ife tayimba kwa zaka zambiri zikutheka bwanji mwana wang'ono akulandira kuposa ife. Ena ineyo zikutheka bwanji nyimbo zanga zakale zomwe ndikulandira koma nyimbo zanga zatsopano sindikulandira. Ena kumanena kuti ine ame senior artist awandana ang'ono. Ena nkutheka akuti ifeyo ndameta pepa bwanji akuluakulu akulandira. So pamakhala mafunso amenewo oti muna mayankho ake ndophweka zinthu ngati usage nkutheka munthu akuona kuti nyimbo zake zakale zimene zikulandira zatsopano sizikulandira. Muna nkutheka nyimbo zimene anthu akumverabe zimene akukondabe ndi zakale zija. Mwaona ena kumaona ngati ifoti ine ndati story mandemba zaka 20 bwanji mwana otoyemba zaka ziwiri akulandira. Nkhani yake ndi usage yomweyo kuti nyimbo zimene zakugwiritsidwa ntchito kwambiri chaka chimenecho ndi ziti. Andi moposaposa mponena kuti menda kambira muja sensitization ikufunika fuka ineyo nkutheka monga zina zindankhazi masala ndili nawo komanso nkutheka pali zina sinemamvetsetsa. So timapanga encourage nthawi zonse ndikakumandako soma kuti sensitization asafoke, communication asatope because ndizovuta kuti tonse timvetsete. So ineso ndine magaps anga. Chabwino tathokoza. Oyana timafuna tutiyambe motere amati bottom to top wet. Tiyambe kumva kaye madandaula kumusi ukena kuti zipita kwa kusoma. Mwina tisanapite kwa kusoma uli ndi funso lina lilonse upita kwa physics. Ayi koma mwina ndisanafuse funso ndingo ikaponde manga kuti I'm glad kuti physics zinalojera wayamba ndi mawu othokoza. Chifukwa amene kuuzirani alipo oyimba Malawi muno amene analaluso kwambiri anamwalira sanatenge polo wantambala nkhani ya rights. Awa lero amene akumatha kutenga mpaka na 9 million ena mpaka na 20 million choyamba asanadandaule ndikuthokoza chifamwe umenewu anzawo analibe. Number 2 ndikuona kuti tatenga sample ya munthu amene ali waluso wozindikira
pamene akuyankhuliramu. I've never met physics in person, koma kungomva amene akuyankhuliramu akuoneka kuti ni munthu wokuti I would not be surprised kuti ali ndi sukuluso kumbuyoku. Chifukwa akuoneka kuti akupanga articulate, akutha kuzifotokoza zinthuzo, komanso akuchita acknowledge kuti pali nkothekera kuti pali madera ena nkhani imene iwo sakutha mwina kumvesesa, and he would need maybe to be guided. So ndikuona ngati kuti anthu ngati amene wawa aina kumakhala othandiziranso bungwe la kusoma kuti akayankhule kwa anzawo, because nthawi zina you need an artist to talk to another artist. Mafunika munthu waluso kuti akayankhule kwa waluso nzake kuti zina zimveseseke, ndipo ndikukhulupirira kuti program ino ikamatha ayi ndithu khala kuti anthu amvesesa. However, mwina ndifunsefunso kwa iwowa physics kuti inuyo mmati mukaona nkhani imeneyi ya kusomayi, where are the gaps? Kulira kumene akulira anzanu ndipati pamene mukuona ngati kuti mpofunika kuti mwina bungwe la kusoma liunikire kuti kulira kumeneko kukhale kocheperako kapena kuthe kumene? Sikoma kwambiri funso la mphamvu. Ndikamacheza ndoyimba anzanga kuphatikizapo somene mamverera ineyo zikuonetsa kuti ambiri gapu imene akuiona chonena kuti sakumvetsetsa kuti amaunguza bwanji kufika ponena kuti uyu ndadali pa number 1, uyu pa 2, uyu pa 3, uyu pa 4, kupita choncho mpaka kufika kumapeto. Anthu ambiri sakumvetsetsa kuti information imeneyi amakaitenga kuti. Choyamba ndi chimenecho. Chachiwiri nchonena kuti I think recommendation imene inaperekedwanso ku AGM kuti mwina maofesiwa asangokhala m'madera ochepa, mwina pakhaleti ma satellite office ma districts mufa ndikutheka kuti dera ngati kunchisi kuli oyimba wina akawaluso kumonera kuti kuthekera kosamukira kulilonga kapena ku Blantyre alibe, koma lusolo ali nawo la mphamvu mwinaso kuposa anthu a Blantyre. Ndipo zimene zitaonapo Tiremo anachokera kunchisi konko, pano ali mtaunimo, komano kuli ena anathala konko, kuli ena ali kusalima. So kuwayandikira anthu akufuna atayandikiridwa azitha kupita ku office kuja mosavuta ndikukafunsa mafunso 2 3 ndikupita kukaphunzira 2 3. So ninganene kuti magaps kwambiri mujanakambira pa presentation yanga kuti kwambiri chomwe chikuvuta ndi information anthu saukhala yokwanira, koma sitinganene kuti kusoma sikuyesetsa. Ndikumaona ma meeting akuchuluka, kupanga ma meeting pafupi kuita naso ngati magulu amadi siyana, komanso social media yawo, and panali office imene inali vacant for some time, office ya communications alemba munthu and mphatso zake zina ngati interview tukupangayi. Ndinamva ku introduction munachula kuti a communications ali mu meeting yomwe ino, so yenza kuti ali mkatikati nomonetsa kuti uthenga ukufika. So ninganene kuti zayambika kale, koma beti ngwapanga encourage kuti anthu akufuna kumva information alibe. Chabwino, mwadzuka bwanji a Catherine Chiumia? Ine ndadzuka bwino kwambiri. Nkhani and Wayana. Nkhani ili panotu mwaimva. Tufuna tidziwe kuti kodi kukosomako mumagwiritsa ntchito njira yanji, mumatani kudziwa kuti awa ndamene akuyenereka kulandira 20 million, awa ndamene akuyenereka kulandira 2000, awa ndamene akuyenereka kulandira 9 million? Alright, chabwino funso labwino kwambiri limene anthu ambiri akuyenera kudanvetsetsa. Chimene chimachitika kukusoma kuno tikanena kuti royalty ndi phindu lomwe munthu amalandira kutengera ndi mmene ntchito yake yagwiritsidwira ntchito. Ndiyeno chimene timadziwira kuti uyu alandire mwakuti, uyu alandire 23 million, uyu alandire 9 million, uyu alandire 300,000. Timatengera mmene data yake yagwiritsidwa, mmene data imene fiyo tili nayo ngati kusoma ntchito yake mmene yagwiritsidwira ntchito. Mwachitsanzo, ma radio stations ngati Times imene imagwiritsira ntchito nyimbo zathu, ndipo Times ili ndi license ya kusoma. Times ikamalipira komanso Times ili ndi malogbook athu. Times ikakhala kuti kupanga play nyimbo ya munthu onena kuti ndi waluso, imayenera kuti ilembe pa malogbook paja. Chimodzimodzi mmene
kukosoma tikatolera information ya wina aliyense ma radio stations zimene mose mmene mugwiritsidwa ntchito nyimbo za munthu ife timaziwetsa zimene mu system mwathu ndipo ndi system imene imapanga kunena kuti uyu ndi imene ntchito yake agwiritsidwira ntchito akuyenera kuti alandire chonchi kutanthauza kunena kuti ntchito ya munthu ikagwiritsidwa ntchito kwambiri ndiye kutinso zimakhalanso kuti ndalama zakenso zichuluka koma ngati ntchito zake zili zochepa ndiye kuti sakuyenera kuyembekezera kuti alandiranso ndalama zochuluka ndiyeno mwa njira ina ndikhoza kufotokoza kunena kuti zimatengera kuti ntchito ya munthu ikugwiritsidwa ntchito motani kuti alandire ndalama za maloyalties zikomo. Timafuna tidziwe ma categories a anthu amene ameneka ndithu kulandira ma royalties kuti ndi ati. Chabwino funso labwino kwambiri ma categories amene amenera kuti alandire ndalama za ma royalties za kusoma amenera kukhala anthu amabuku amene timatcha kuti ma literary work, anthu anyimbo ndi anthu amafilimu amenewa. Ndiyeno nyimbo zija zili magulu angapo komanso mafilimu ajaso ali magulu angapo ngati makomede ma content creators aja koma si munthu aliyense amene anganene kuti ndili ndi luso ndikuti ndiwene kuti ndilandire ma royalties ayi monga mwachitsanzo munaonanso amene tinagawira ma royalties apano wa Blank Media Levy oyambira chaka cha April 2024 to March 2025 tinagawa kwa makategorizi awiri anyimbo komanso amabuku anthu amene walandira 1.5 billion makategorizi awiri amenewa. Amafilimu analandira ya 6 months ndipo kwatsala ya 6 months ina imene tigawe kwa anthu amafilimu. Ndiyeno mwinaso anthu pena amakhala osaveta kuti mwina wangokhala kuti kupanga content creating pena pake you just think kuti pamene pajapa kuyenera kuti ulandire kena kake si aliyense ikuyenera kukhala kuti ntchito yako ija ikugwiritsidwa ntchito ndi anthu like the public and ifeyo ngati kosoma tili ndi umboni onena kuti ntchito ya munthuyi inagwiritsidwa ntchito ndi anthu zikomo. Ndiyeno kumbali ya amabuku sinanga ukwa nyimbo mwanena munapereka chisanzo ngati kuno ku Times kuti nyimbo ina iliyonse imene timayika timapanga record kuti yayi lero tayika physics nyimbo yakuti kenako wina akabwera apangaso record nanga awa amabukuwa mumadziwa bwanji kuti uyu akuyeneka alandire motere recording yake imayenda motani? Chabwino zikomo. Recording ya anthu amabuku mene maendera tindi gwilizano ndi ya Ministry of Education amene timagwiritsira ntchito kwambiri amakhala ngati tingoyerekezaso kuti ma schools school ineli yonse ili ndi license ya kusoma. Why? Chifukwa chonena kuti timadziwa zonena kuti school ija ngati pali school ikugwiritsira ntchito luso la munthu olemba mabuku. Ndiye ngati skuli kugwiritsira ntchito luso la munthu olemba mabuku nthawi zambiri timadziwa zoti skulu ngati anthu agwiritsira ntchito mabuku ndagwiritsira ntchito mabuku amene ali mu curriculum yathu yapano. Ndiye mukhoza kuona kuti ngati skulu ikugwiritsira ntchito buku la biology ndoti tinene kuti ma skulu onse amalawi munagwiritsira ntchito buku la biology ama secondary school. Ndiye tiyelekeza kuti buku ijenembedwa mwina ndi Wayana Shunga ndiye kuti Wayana uja atikudziwa zonena kuti iyeyo buku lake ndimene ndiye kuti likugwiritsidwa ntchito komanso mu system mwathu information ijeka mabwera ionetsa kuti ndiye kuti buku lakuti ndimene likugwiritsidwa ntchito kotero kunena kuti zimakhala zinthu za ize kuti system ijaso ionetse kuti ndiye kuti uyu osema mabuku kaya uyu Wayana Shunga kwena kuti alandire chonchi kutengera kuti buku lake ndimene likugwiritsidwa ntchito mu curriculum imene tili pano. Chabwino tathokoza kwambiri apa tilankhule ndi atolankhani athu kuchokera ndithu ku madera osiyanasiyana nawonso kuti amve kuti kodi amalawi pa nkhani imeneyi akutipo bwanji. Adzuka bwanji? Pa malipota zipo mwina tingonena Maripota athu tili ndi tiyese monjeza mwadzuka bwanji tiyese? kuzomba kuvuta kapena ndifeyo mwina kuno studio
koma mwina tingwauza omvera kuti tili ndi atolankhani athu kuzomba komanso mu mzinda wa Mzuzu kumeneko atolankhani athuwa ayankhula ndi anthu pa nkhani imeneyi. tiyese wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaenu uyiweleya? Ndadzuka bwino. Chabwino. Nde mene mutu wankhani ulili napeza so munthu mmodzi amene ali woyimba kuno kuzomba. Amene ndithu amayimba nyimbo za gospel. Mwina ndipo yamba angozitchula dzina kuti mwina anthu amudziwe. Mwina poyamba paja dzina linja koma ine ndi Alex Marvel, ndine gospel artist, musician. Nde mwina ngati iwe artist umamvesesa kuti mwina akosoma imagwira ntchito mwina motani mwina makamaka pa mbali yopereka ajaba ndi maloyalties kwa ma artist. Okay, inenso nane ndili pakosoma mmene ndimazivesera nzonena kuti nyimbo sina iliyonse yomwe imalandira loyalty. One, umayenera kuti ukhale registered member wakosoma. Ukakhala registered member wakosoma ukuyeneranso nena kuti ukatulutsa nyimbo yako iji uziyipanga registered song. So amakupasa mafomu amene umati nyimbo iji ukaitulutsa you register the song, ndikuti umalemba title amene anapanga engineering, the audio, the instrumental, ukalemba zimene zichazo atamayipanga blueprint. I'm not sure if the language is that. Akaipanga chonchicha anthu akamaisewera ma radio station kama TV station kandi kuti akuisewera manyumba kama maukwati ndi pamene amakhazi nawo kuti pamene paja amba kuwerenga ma records awo. Komano I'm not sure nona kuti amawerenga motani mene zimakhalira, because I think the challenge I see nona kuti pali ngati ma artist enafe anthu amene amakhazi kuti akutizera mwina ndi anthu nona kuti ali makwathu manyumba, komano anthu amene akuveredwa ndonena kuti ndotchuka ndikati. Komano that's the way mene zino zawo amazipangira mene amane. Nde mwina mukufuna utathoza kuti mwina ndondomeko iyi siyilikiriye bwinobwino kuti kamveredwe ka nyimbo mene amazitsatira kumanyumba kapena mukathoza. Okay, somo ndifuna nditanthauze nchonena kuti kwa upcoming artist mene amazitsatira nyimbozo mene amazitengera maloyalties zawo, inenso ndikuona kuti ili clear kwambiri. Chifukwa chonena kuti nyimbozo si zonse zomwe zimaplayedwa ma radio station, si zonse zomwe zimaplayedwa ma burning centers, si zonse zomwe zimaplayedwa ma TV station. Komano mapezeka zona kuti maloyalties mwina sakuti pasaso, komano nyimbozo zimakhala zoti mwina anthu amodzi they are listening to the song. Ndimene wafotokozera aba amene ndicho Alex, mwina ukukhala naye ndifunso ndisana siyane naye. Ayi ndithu zikusonyeza kuti zamveka bwinobwino. Anayamba walandirapo ma royalties yeyo? Ati munayamba mwalandirapo ma royalties? Ineyo sinambe nalandirapo kusoma. Koma nyimbozo ndizoti matulusa ndithu maona kuti zimamvereka. Yeah, nyimbozo kutulusa ndi matulusa. So the only challenge omwe ndimaona nena mwina sinimalandira ndalama kukusoma iyi first ndimazipanga so register. Because kungotulusa kokha sikupangisa kuti ulandire ndalama kukusoma. Komano zipange so register zena pamene ungalandire. Chabwino, ndathokoza kwambiri tiyese, zikusonyeza kuti zamveka ndithu. Ifeso ndathokoza kwambiri chikolo. Mawa bwino. Zikolo. Wadzuka bwanji Chimwemwe kunzuzu? Ine leya ndadzuka bwino ndithu kayanzathu ku blanta yako. Ifenso tadzuka bwino. Mwina tangocheza ndi amalawi amene uli nawo. Ine pano ndili ndi Malawi mmodzi, choyamba Malawi yakudziweni dzina licho. Dzina langa ndine Wilson Nkoma. Wilson Nkoma, mwina inu mumamvetsetsa mmene bungwe lakosoma limagawira ndalama zake kwa oyimba osiyanasiyana m'dziko muno? Ine sindimvetsetsa chifukwa chakuti pali anthu ena amene amakhala kuimba nyimbo zijazo. Iwo amakhala zakuti ali kumudzi amene aneneraponso wina ujayo, koma zakuti azikhala soni luntha mwina chilimbikiso omwe iwo amakhala ofukira chifukwa chakuti mwina ndalama zijazo iwo sizafika kwenikweni. Chifukwa chake mova ena chinyamata amakhala akungofokera akungokhazika pasi chifukwa chakuti zinthu zijazo ziyendesa motani mwazalesatani. Mina mukanakonda kuti pachitike chani.
kuchitika chanu kuti mwina adziwe komanso kumvetsetsa mmene bungwe la kusoma lili magwira ntchito zake. Ineyo ndakakonda zakuti kaya maboma mujamo kwezi akuyikamonso maofesi kuti anthu ena azikhala oyimba azikhala wafikira amene kuja kuti azikafika azikatulasunga wadzawo komanso azikapvetsetsa ndi mmene zikutani zimayendera. Ileya ndimene tachitira kuchokera kuno ku Mzuzu. Tathokoza kwambiri Chimwemwe Masengo, mawu awabwino. Inonso kumeneko. Ziko. Wayana wamva amalawi mmene alankhulira. Komanso tachitika mwayi kuti alankhulako ndi woyimba komanso ndi munthu wamba kupereka ndithu maganizo awo. Ndi mmene alankhulira mwayano zona bwanji. Panali nthawi kena kamene natuluka ndali panjapa panali anthu ena amene amayimba mauthenga ndiye chimene ndichite mwina ndisanapitirize ndikungowerengaso uthenga umodzi umene ndalandira okhuzana ndi nkhaniyi akuti limbikisane mawayilesi azilemba ma running sheet and fill them every time they play a song on air. Ma DJ azilemba and keep records ndikuchita submit to Kosoma. Walemba uthengawu ndi munthu wonena kuti ali ku company kapena kuti kubungwe limalimbikisa za mawayilesi malamulo khuzana zofalisa nkhani ndi zina zotero of makra koma akulemba in their personal capacity ndiye akungolimbikisa kunena kuti komatu mawayilesi muliso ndi udindo kunena kuti inuyo mtakhala kuti mukumalimbikisa kuti muzilemba ma running sheet kwa iwo amene mukumvera kumasimu kuti ndi chani Leya akamapanga program ya kulinji akakhala kuti waika nyimbo tingoyerekeza nyimbo ya physics amayenera kuti alembe papepala ndi masakasaka papa kuti tili nawo mamauli onse sitinanga ndeta zifotokoza ndi aonetsa anthu kuti zimakhalapo ndithu zambiri so kuti zimakhala kutali mwayilesi mwayiona imeneyo wakamera mwina tango jambulako anthu aone kuti mawu unonso amene anali pa wayilesi amapanga rekodi ndithu gospel imene inali ya gospel katiti inauluka ndiapa kanthawi inauluka pa 10 August 2025 program ya chichewa Ben Mapira na mena mapanga ndipo nyimbo zake ndi zimenezo ndithu zimene zinaseweredwa zonsezo azika komanso nthawi imene zidatenga kuti kapena zazitali bwanji nyimbozo zinaliza so amene ni ma running sheet now akosomacha amagwirisa ntchito zinthu ngati zimenezi so tingolimbikisana fika nthawi zina kaulesi tizivomera kamakhalapo kaulesiko kamakhala ndithu ndachulukidwa kapena mwina osalemba kumene ndiye timakhala ngati waphinja alusowa kapena sitikuthandizana ndi bungwe limene lakosoma powonesesa kuti nkhani imene ya copyright kapena kuti yonesesa kuti anthu aluso alandira kenaka ake paluso lawo sili kuyenda bwino ndikatingira zimene anthu amayankhula in general muona kuti pali gap that is still there anthu bena akuonesa kuti sakutha kumvesesa koma ndiyamikire bungwe lakosoma chifukwa bungwe lakosoma lanena kuti panopo ligwira ntchito ndi mawayilesi amawo ngati ifeyo kuti anthu amvesese fuka zozolera uthenga wathu ukafikira munthu wina ake amene akumvesera amene m'bale wake ali woyimba kapena m'bale wake ali ndi luso ndiye azikauza kunena kuti ndinamvesera pa program ya kulinji ndinamvesera pa wireless akuti tumotere mole muzitere ndiye zimene zikhala zikuthandizira but otherwise I will tell you kunena kuti kuyamikira kuli apo pakuonekabe kuti pali ma areas ama gaps mpofunika chinthuchi kuti tipitirize kuchifotokozera ndimaona ma comments a anthu ena apa wayana enanso apa pa tsamba lathu la mchezo la Facebook apa amavini masuntha amenewa akuti kosoma ya lero ngati chipani chandale akudandaula anthu kuti mwina dongosolo pena sili kumaoneka bwinobwino kuti kodi mukumaziyendetsa zinthu zibwanji winanso wakuzomba ananena kuti nyimbo ija yaseweredwa mwina kukwati kaya ndi kuchinkhoswe kaya ndi kuti sitidziwa kuti kodi kosoma imapanga rekodi bwanji ma event ngati amenewo kuti nyimbo ya uyu ya Driemo ya physics ikuseweredwa kwambiri mu maukwati Catherine tayankhani funso limeneli chabwino ma DJ ndingoli DJ wina aliyense amene akuda kind license yathu yakusoma
ndiye ngati ma DJ aja akupereka license akupereka ndalama ya license yawo yakusoma akuyenera kunena kuti anthu aja akakhala kuti akupereka ma license imene chati maitha kategori ya ma royalties public performance ndiyeno anthu aja akakhala kuti akupereka ndalama zomwe timazagawa ma royalties athu a public performance ndiyeno zikakhala mwachoncho kuti nyimbo zija zikuseweredwa lese itendere kuti maukwati muja tikeruja amenenso kuti azisaso azilembaso nyimbo zimeneyo akusewera maukwati muja mmisika mujaso tili ndi makomiti athu amene amakhala kuti akutolera information imene mwina munthu wa Burning Center akugawa akugulitsa kwa anthu nyimbo zija akati zimene zija timakhala ndi machiatosozi ndi anthu ena makomiti members amene amatolera malokisa amene aja misikuja ama DJ ajanso zimene zija zimatifikaso kuno kukosoma zikatifika kuno kosoma timazipangaso capture in our system and it's our system imene mapanga rani kuti uyu ndi imene ntchito zake zagwiritsika ntchito kakuna kulikonse ka misika ka ma events nyimbo zimene zija zikuyenera kuti zilandire chonse zikomo akufotokozatu a Catherine akusonyeza kuti kukosomako ndithu akuzitsatira bwinobwino anayankhulapo wayana kuti ulesiwo ndithu umatha kukhalapo kwa ma DJ komanso mwina ma DJ mbali zonse amaukwati komanso ma DJ wireless mwina ulesi umatha kukhalapo opanga rekodi nyimbo zimene zikuseweredwa mwina munyengo ngati zimenezi kuti anthu alemba ochepa apanga rekodi anthu ochepa zimakhala bwanji munyengo imeneyi ndi imene zinthu zikuyendera zimatheka kuti inuyonso mwina aleya ka program kanu muchita mwayiwala kupanga rekodi nyimbo ya munthu kuno ngati kukosoma tili ndi monitoring system imene mapanga monitor kuti nyimbo ya wakuti inaseweredwa nthawi yakuti pa program yakuti ku like radio station yakuti ndiye zimene zimaziona mu system mwathu abaso mkukhani malokisi aja timakhaso ni monitoring system imene mazazoroke system yathu kuonetsa kuti nyimbo ya Erin Juice nyimbo ya physics ka nyimbo ya Kerry K inaseweredwa nthawi yakuti mwama minutes mwakuti zinthu ngati zimenezo tinapanga zimenezo kuopa zinthu ngati zimenezo ulesi umene amakhala ma radio stations uja kuti uzichepa kuti ngati munthu akupanga complain kuti ine nyimbo zanga zinaseweredwa kwakuti timuonese kuti okay nyimbo zanu munena kuti zinaseweredwa ku times ndiko nthawi yakuti timanga cheki timuonesa and timakonda kulimbikitsa anthu athu kuti ngati sakukhutira ndi mmene alandira maloyalties athu ayenera kubwera kuno kuti tidzapange cheki limodzi malokisi athu kuti pangani cheki muone kuti nyimbo zanu amene siyo sitinazione ndipati zimene zichonyenazo tikufuna tizichulukitsa transparency anthu alizazonena kuti chiro zathu tikugwira moyenera mosakondera komanso mofuna kuti anthu azidziwa amene chiro zathu timakhalira chabwino mwina funso langa lina ndisanapite kwa physics ndilokuti munakambapo za ma content creators yes ma content creators amene amatha kupindula kodi ndiyati nanga nawonso amayeneka kuti akapange register kukosoma nanga kumbali ya recording iyi inuyo mumadziwa bwanji kuti content yawo ikugwiritsidwa ntchito kunjako chabwino leya funso labwino kwambiri content ija ipangapo posiyana now content creating ija chimene chimafunika kuchitika ndichonena kuti iweyo munthu wapanga content kuti anthu andimve anthu ayikonde ikhozokhala mwina content koma ili mwa njira ya comedy ikhozokhala content ndiperekeze chitsanzo ngati cha Temandota I think ndi Temandota amalandiraso maroyalties athu ngati kusoma nthawi inaso I think last year analandirako ngati golesi ya mamiliyoni ndiyeno content ijamenena ulili magulu angapo nkutaka kuti munthu kupanga content one ukungokamba za anthu ayi wayana shunga koma amateli ayi koma leya amateli now those are the things that people can just watch and listen and live it. You will never find people sharing such information mina kaya radio kuti mina muike inyoso ngati radio station yani kuti anthu aonere zimene no
pali content inonena kuti ndi nyimbo mwina in a form of nyimbo kapena mwina gandika komede koma anthu chimene chidzachiyapangitsa kuti agawane kamisika muja agawana kamwina kuzodi atikuza ikakuti anthu aonere ngataika kuti anthu aonere definitely ndo chikhaso baloption nezinafunika kuti content iyo ikhale munjira yonena kuti by the end of the day anthu achiona kuti ndi luso lonena kuti agawana ndipo ife ngati kukosoma kuno titifika kuti luso limene lolo limene lapangidwa la content creator imene content creator imene yoyo ife anthu yatipeza data imene yoyo ndiyeno ngati ife data imene yatipeza definitely tilosa mu system yathu ionesa kuti uyuyu content creating yake ikwenoti zilandira ndalama izi zilandira ndalama izi komano anthu mwina samamvetsa amangona ngati kuti china chonse chimene munthu akupanga kaya anthu zoseketsa chiyaliyesa amene angakhale ndi mtima onena kuti tichionere tigawire munthu ina kuti tipite mpaka na pansika kapa radio kapa tv zinthu ngati zimenezi ziko chabwino wayana nkuteka uli ndi funso tisanapite kwa physics kuti mwina atifotokozerepo ma challenges awo amene amatha kukumana nawo. ayi mwina ndifunse motere kunena kuti mwanena kuti muli ndi mashini imene imakuthandizani kupanga monitor kutha kuyang'ana ngati mawayiresi akusewera nyimbo asewera nyimbo zotani kapena kandi zazisuzo zotani kwa mawayiresi amene sapanga comply kapena mukakhala kuti muli ndi umboni kuti ma DJ sadachite bwino mumatani ngati bungwe? ngati bungwe palakhala nkhani ngati imene yoyo mwina poti khaleko ndi vuto mwina ngati limene lolo kuti mwina taona kuti mwina zikusiyana ngati zachonchozo koma kwakukulu ngati seyo bungwe ndinkani tinaona kuti tingamangoti tapanga kenako nthawi ine iliyonse ndoti tipite ku radio station iyi tikhale nayo meeting ayi koma timakhala ndi busy yonena kuti feyo tikhaleno ndi busy ndi monitoring system yathu kuti okay mmene anthu abweretsera izizi nkutheka kunena kuti analakwitsa kapena mwina sanapangepo rekodi kuti nyimbo yawakuti anayipanga po nthawi yakuti ndiye timangokhala ndi busy tokha kuti tione nokuti ifafanize nokuti kuma monitoring system yathu ikuonetsa bwanji komanso ngatinso ku radio station yatibweretsera information iyi ikuonetsanso bwanji ngachonchozo komano pakanali pano pitirizani yes komano pakanali pano system yathu yakhanga ndiko kuti iliko ndikavuto imene vutolo likuongosoledwa ndiyeno mwina mchinthu chonena kuti so anthu adziwe kunena kuti ma radio stations sinkhali sonena kuti so sinkhani yongonena kuti mukupanga malokisi komanso compliance zichokera soko ikoperekaso license mupanga malokisi muja komanso malicense anunso ofunikanso kuti kumalimbikiraso kupereka chifukwa ngati malicense ajaso mukupangaso comply iyo paying at the light sign zimalithandiziraso kuti zimene zasamakesa ndi mavuloso ndi ma radio stations athu kapena ma TV stations athu zikomo. ayi tithokoze kwambiri kuti mufotokozera moteromo mwina ine yapongomaliza mponena kuti mwina mutokhala kuti muli ndi china chake chimene mumafuna kuti munene mavuto amene mwina mukumana nawo amene munakakonda kuti the stakeholders ena ka is the public kandi oimba kandi famawayiresi kandi abungwe la makra kandi ndani kuti atakhala kuti alowererapo kapena tabwerapo ndikupanga mbali yathu mwina zina zitha kuchitika bwino ndi party apart from zimene takamba kale for example za compliance ya kuma DJ ndi ma radio is there anything else chimene mukuona ngati kuti nchofunikira kuti ma stakeholders enawa tibwerepo? mwina chinthu chimene chingakhale chachikulu ngati vuto lalikulu limakhala lonena kuti anthu kusamvetsa zinthuzi zimene anthu akosoma achikugwira ntchito pano kuti anthu azimvetse komano mwinaso kumangokhala kwinaso kudziyenereza mwina ndinganene choncho kuti ntchito ina iliyonse imene munthu apanga amatha kuona kuti ntchito ngati ikuyenera kuti ndilandire pamene sizimakhala kuti ndichoncho ndiye timapempha anthu athu kuti ngati information jasakuyipeza bwino kapena sakuyimvetsetsa bwinobwino atipeze maofesi mwathu kuti maofesi mwathu tafotokozere bwinobwino zinthuzo mmene zimayendera
komanso tingakonde kuti mwina ma-stakeholders athu amene ena akutimvera amene amakhala kuti information yakuidziwa bwino azitithandizanso kumame maso anthu ena atsogolo azizimvetsezo zinthuzi chifukwa chonena kuti tingapite pena paliponse pamakhala kuti pali munthu waluso munthu woyimba wamafilimu wamabuku zinthu ngati zimenezo ndi zimenera kuti anthu tiziphunziranso zinthuzi tosoma ndi awina aliyense amene akuyenera kuti adziwa zoti ine ndi luso azikhala ndi chidwi chomvetsa zinthuzo chifukwa chona zoti ola tipange ma-sensitization meeting zathuwaja zimapezekabe zoti anthube tipitebe nthawi ina akufunsa zinthu zomwezo ndiye timapempha anthu kuti azikhala ndi mtima ofuna kuphunzira komanso kuzimvetsanso zinthu zimene timakhala kuti tikwafotokozera zophunzira ndi kusoma amene kuyendera zikomo. Chabwino tathokoza kwambiri Catherine Mitungwi Chiumya pofotokoza moteromo. Timalize ndi physics. Ukutimva? Physics zikuoneka ngati physics uja ndithu atithawa koma wayana mwina mawu ako omaliza pamene tikukwangula program yathuyi ndi otani. Tisamaphwekese maluso anzathu. Si chinthu chophweka kutulutsa nyimbo, si chinthu chophweka kupanga zisuzo, si chinthu chophweka kulemba buku, si chinthu chophweka kupanga zinthu zimenezi. Kumalawi kuno tili ndi kakhalidwe kapena kuti chikhalidwe chomachepesa anthu aluso. Andi mbali ina ndiyankhule ngati munthu wonena kuti ndiliso chigawo chimenechi kunena kuti pali anthu ambiri amene amaona ngati kuti the science world simachita appreciate the art world. Ngakhale ku skulu kuja anthu ama arts ndi anthu ama sciences ngakhale ku college amaoneka ngati kuti pamakhala beef. Awo ama science amazaona kuti ife ndanzeru kwa basi. Pandanzeru kwa basi ozo amasamu ma computer ndi zina zoterozo ino amasamu ino ama arts ndi pamakhala ngati pali kukokana kumene koko. But I want to tell you this, maiko anzathu amene ali olemera kwambiri ngati pali chinthu chimodzi chimene amachilemekeza ndiye ndi luso. Talent is valued so much in developed countries, and I wish tinakadziwa zonena kuti anthu athu amene alusowa tinakhala kuti kuwapanga support moyenera ndi mokwanira. Ndi ma export acha tikukanika kumapeza kuno ku Malawi ndi ma export ndithu chifukwa even nyimbo zawo zizimveka kuti moto imba ata umatipezera so forex kwambiri amene wandithaso kumapita kumakaimba kunja ma gigs ndrama zochuluka nkumabwera ku Malawi kuno ma artist athu koma timaona ngati kuti is a by the way olo mwana makolo ndi akuleni makolo kuona kuti mwana waluso kumakhala ngati kuti kuchota kuti iwe ulephera sukulu fecha zimenezi kagira ineyo amene ndiunena nalephera kuphunzira gitara nyumba mwathu muli gitara bambo anga atandiuza kuti sinufuna tu ukhale ngati anyamata acha akasambwe acha so tapita huko nthawi imeneyo ife kunali achina kasambwe River Jazz Brothers Band achina timagulu tena toimbira mabanjo magitara tijatochita kupanga tija tinali tatawanda kwambiri ndamatiuza zone kuti aitana ndipeza ndifuna kusewelesa gitara kuchita kundilanda kuti ulephera ali muzafosa uka ino muzafosa uka but I look back and say kunena kuti ngati pali chinthu chimodzi chimetena kulimbikisa kakhale ana athuwa tiye talimbikise kuti ngatani maluso they should sharpen their skills, they should be the best, because apart from that luso litu limagwiritsidwa ntchito mosiyanasiyana. Mukuziwa kuti ali panthu ena amati olokungomva nyimbo ma stress awo onse kuchoka. Music, art, talent is used more than just for entertainment. Tidziwe kuna kuti magwiritsidwa ntchito ngakhale ngati mankhwala kuchiriza anthu. Mutenga umenewu maatsiwa timatha kugwiritsa ntchito kupereka mautenga oyanjenisa dziko. Utenga wazisankho tugwiritsa ntchito chani? We are using my arts. So pali njira zambiri zimene dziko tingati kupanga benefit from these people. Koma kawiri timango ataya. Andale nanuso ndikuchenjezeni. Anthu amango agwiritsa ntchito nthawi ya kampeni. Akuimbirani nyimbo kayatani akuvinireni akupanga kungo wina kamene chisankho kungotha. Mango ataya uko. Watana now. So mawango maliza akhale kwa ino ma artist. Ma artist work hard. Nanuso musamakhale ngati mufuna muchita uziberekedwa. Nyimbo yako izikuyankhulira weka kusoma. Aliyense azidziwa zona tikoma iyi ndikawawa.
ndikaimba ndikapangeso register akuti tusi nyimbo iliyonso mafunika uipange register. Follow the instructions kuti pasogolopa muzalandira nunso ma millions. Yayi ndathokoza kwambiri Wayana Chunga komanso ndiyamike Catherine Mitungwi Chiumya ndi Noel Shikoleka physics oyimba wa ku Malawi. Catherine ndi communications officer kuchokera ku bungwe lija la Kosoma. Ndikuthokozeniso nonse amene matitsatira pa tsamba lathu la mchezo la Facebook Times 360 Malawi komanso kwa atolankhani athu amene munatenga nawo gawo mu program imene ine ndileya malekano tikumanenso mu program ina yakulinji sabata ya mawa makoma nonse. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lataya lilongwe kulinji kumzuzu mbwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodeja chirugu koshuyena panji nanga nkanizo nyadisa sikulijani kumbolo bakari kulinji mwela nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga otuta mwazuka paji nanga hata mziledio kukuliyani kulinji tikudalila ino.